Shiga hkam dat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. 2026 ning August shata praw 7, lamu kap shata 5 ta, shata 14 ya shana lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe, ngai Nhkum Nang Shan kaw na hti shana sa wa na re. Kachin State Comprehensive University, KSCU jawng hta, lai wa sai August shata praw 4 ya shani kaw na galaw hpang ai ginsup lamang hpe, August shata praw 7 ya shani ginsup shingjawng lamang hpe ginchyum hpawng galaw la lu sai re. Ginsup lamang hta, futsal, badminton, table tennis hte khengbaw ginsup hpan ni lawm ai rai nna, ningtawn ai ni hpe kumhpa shagrau ai lam ni galaw sai re. Matut nna jawng ma ni gaw jawng laika sharin ai sha n-ga, hkumhkrang myit masin hkam ja na matu, ginsup lam ma ahkyak ai hte jawng hku na mung, jawng hta nga ra ai activity hte masat nhtoi ni yawng hpe shi aten hte shi galaw ya ai rai nna, jawng ma ni yawng mung myit lawm hkum lawm shang lawm sa wa ga nga nna, Sara Kaba Doctor Aung Naing Tu tsun ai. တက္ကသိုလ်ကျောင်းသူကျောင်းသားဆိုတာ စာချည်းပဲ စာသင်ခန်းထဲမှာ စာချည်းပဲသင်နေလို့မရဘူး။ တက္ကသိုလ်ကျောင်းသူကျောင်းသားဆိုနော် ဒီလိုကိုယ်လက်ကြံ့ခိုင်မှုအတွက် အားကစားတွေဘာတွေလည်း ဆရာတို့ဒါလုပ်ပေးရတယ်။ ကိုယ်ရဲ့ကျန်းမာဖို့လည်းလိုတယ်နော်။ စိတ်ရဲ့ကျန်းမာဖို့ပြင် ကိုယ်ရဲ့ကျန်းမာဖို့လည်းလိုအပ်တယ်။ နောက်တစ်ခုက တက္ကသိုလ်တက်ပြီဆိုရင်ဒါ တက္ကသိုလ်ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေရဲ့ပါဝင်ရမယ့်နော် လှုပ်ရှားမှုနော် လှုပ်ရှားမှုတစ်ခုအနေနဲ့လည်းဖြစ်တယ်။ နောက်မိဘတွေကိုပြောချင်တာကတော့ ဒီ KSCU ဆိုတဲ့တက္ကသိုလ်မှာ အစာတစ်ခုပဲနဲ့ ဟိုသွားနေတာလည်းမဟုတ်ဘူး။ အရင်က ပြည်မတက္ကသိုလ်မှာ အာဏာမသိမ်းခင်ကရှိခဲ့တဲ့တက္ကသိုလ်တိုင်း တက္ကသိုလ်မှာလှုပ်ရှားရမယ့် activity တွေအားလုံးကို အချိန်နဲ့အခါနဲ့ဒါဆရာတို့လုပ်ပေးနေပါ။ ဘာလို့လဲ ဒီတက္ကသိုလ်မှာရှိရမယ့် တက္ကသိုလ်မှာလုပ်ရမယ့် activity တွေအားလုံးကို ဆရာတို့ ဒီကျောင်းသူကျောင်းသားတွေအတွက် ဆရာတို့ကျင်းပပေးတယ်။ အဲ့လိုပဲ နိုင်ငံတော်အခမ်းအနားတွေနော် နိုင်ငံတော်အခမ်းအနားတွေလည်း ဆရာတို့က ဒီနော် ဟိုကျင်းပရမယ့်ရက်တွေ အထူးနေ့ထူးနေ့မြတ်တွေမှာ ဆရာတို့ကျင်းပပေးတယ်။ တက္ကသိုလ်တက်နေတဲ့ကျောင်းသူကျောင်းသားတယောက်ဟာ တက္ကသိုလ်မှာသူပါဝင်ဆင်နွှဲရမယ့် activity တွေအားလုံးကို ဆရာတို့တစ်ခုမကျန်နီးပါးလောက် ဆရာတို့ကျင်းပပေးပါတယ်နော်။ Ginsup shingjawng hpawng lamang hpe KSCU jawng a sara sara num ni, ginsup ninghkring ni hte shawa masha ni yawng sa du shang lawm let, angwi apyaw hte sha galaw ngut kre la lu sai lam chye lu ai. Danai Muklum kata na asak ram ai ramma ni hpe hpyen magam gun na matu Sit Commission kawn lawk salang ni hpe mying jahpan hta da shangun ai lam mung shawa langai shana wa ai kaw na chye lu ai. Sit Commission gaw lai wa sai ten ni hta mung ya na zawn asak ram ai ramma ni a mying jahpan ni lang hte lang hta shangun ai rai tim, hkrang shapraw ai lam n nga ai majaw, ya ndai kalang bai kahtap matsun ai re lam na chye lu ai. Ya ten Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpung ni gaw hpyen n-gun jat bang nna, Myitkyina Danai Lido lam kaba ding yang, Danai makau grup yin ja maw shang lam ni hkan, hkawm sa hkawm wa mung shawa mawtaw, saingke, jakli ni hpe jahkring sawk jep nna, gumhpraw hta sha nga ai lam na chye lu ai. Dumbang mare hte Manpang mare ni hta mung, Khalaya 298 hte Pyithu Sit Pawng Hpawng N-gun Hkawn grup yin hpung ni August shata praw 6 ya shana hkying 10 ten kawn, hkying 1 ten du hkra shana 9 ding yang shamu shamat hkawm nga ai lam, shi sawk sin na shi shiga jaw da ai re. Sagaing ginra Kanhpyu mare kata Sit Commission kawn August shata praw 7 ya jahpawt ten, jet fighter hte nbungli bawm kalang wa jahkrat gasat ai majaw, laika sharin jawng hte dum nta nkau hten za mat ai lam chye lu ai. Karenni Dimoso kata hpyen koi yen nga ai hpyen yen kyem hta, Sit Commission kawn nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mung masha langai si sum nna dum nta hten za mat ai lam chye lu ai. Magway Myaing Muklum kata hpyen n-gun htu shatut nga ai Sit Commission ni gaw, Yaji Pin ginra mung shawa ni a dum nta hpe, August shata praw 5 hte praw 6, lahkawng ya tup dum nta 200 ram, wan nat jahten kau ya ai re lam chye lu ai. Karen mung Dwelo mare hta Sit Commission kawn nbungli bawm mali lang wa jahkrat gasat ai majaw, mung masha lahkawng si sum nna marai sanit hkala hkrum mat ai rai nna, dum nta 40 jan hten za mat ai lam nga ai. Sagaing ginra Hkyin U Muklum kata ndai laman marang laja lana htu sawng ai majaw, mung shawa dum nta law law hka lim mat ai rai nna, mung shawa 4000 jan shim lum ai shara de hprawng yen nga ai re hpe chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga.